kõikidele! Kätte on jõudnud 2. detsember. Võtsin taas kaamera kätte, et teile natukene filmida meie tegemisi, et ma proovin, nagu ma Instagramis mainisin, teha selle detsembrikuu niimoodi, et ma üritaks filmida iga päev midagi, et ma iga päev kindlasti ei jõua postitada, aga et ma saaks mõne päevaste vahedega need vlogid ikkagi teile üles panna, et te saaksite meie detsembrist veel rohkem osa kui varasematel aastatel. Et ma nüüd ise olen vaadanud teisi vloge ja ma olen kuidagi nii õnnelik, et nii paljud YouTuberid teevad vlogmasse ja see on lihtsalt nii suur töö. Et see on täiesti täis kohaga töö igapäevaselt postitada. Et ma olen väga uhke nende üle, et ma ise proovin siis lihtsalt rohkem filmida ja teile rohkem postitusi anda. Täna me ei ole veel avanud enda adventikalendreid, sest et hommikul ma olin nii unine, kui Erki tööle läks ja ma täna ei kuidagi hommikul ei tahtnud nii varast avada, nii et ma nüüd ootan, ta peaks kohe tulema koju lõunale ja siis saame kõik koos juba kalendrit avama hakata. On aeg! Number 2. Vau, mis see on? Mulle tundub, et see on põse puna soft pink toonis. Väga ilus. Nii et number 2 oli see. Palun. Šokolaadi muna. Tule siia, see on Naala oma, see on Naala oma. Naala istub, Naala, istu, oota. No näed, mis see on, teeme lahti, teeme lahti. Tsitsi. Jubli, palun! Tulin nüüd uue jalutama, ma olen nii sisse pakitud. Aga täna teen täiesti üksindama jalutuskäigu, kuulan mingit head podcasti. Ja lähen otsin ära oma paki. Ma saan teile pärast näidata, mis ma tellisin. Ja ma just enne mõtlesin toas, et ma lähen varsti jalutama. Et kuidas ma nagu jälle teile näitan seda. Et kas see hakkab nagu igas vlogis olema, aga ma praegu tunnen, et see on nii suur osa minu igapäeva elust, et see on lihtsalt minu elu, et ma jagan seda nii nagu see on ja ma arvan, see ongi kõige tähtsam selle vlogmassi juures, et näha neid igapäevased hetki ja see on osa minu igapäeva hetkedest, aga täna ma naalad kaasa ei võtnud, sest et õues on üle -10 kraadi külma, ehk siis ma kardan, et tal hakkab käppadel väga-väga külm selle 5 kilomeetri peale ja ma täna lähen naudin hoopis üksinda, sest et sellist oma aega on ka vaja ja kui ma ütlesin teile eelmises vlogis, et ma üritan nüüd mõned päevad teha õhtuseid ringe, siis ma praegu tunnen, et mul on ju päeval aega, et miks ma pean selle õhtusse lükkama, et mulle sobib see päevani jalutus rohkem. Seda enam, et ilm on nii ilus. Ma panin isegi täna oma talve jalad siit jalga, et jalgadel külmi jätkaks. Ja vaatame, kuidas need jooksun lahe talve püksid selliste -10 kraadidega mul jalas tunduvad. Saan teile pärast anda tagasi sidet. Aga ma lähen jalutan ära, võtsin oma pakki ära ja näeme juba pärast kodus. Enne kui me asume pakki lahti tegemise kallale, siis siin on sulle väike meeldetuletus. Võta klaas, lase see vett täis ja joo see kohe ära, sest su keha vajab kohe seda vett. Tehtud! Tubli! Ma jahtusin nüüd jalutuskäigust maha. Ajasin vist vett ka endale siia peale. Ühesõnaga, ma näitan teile, mis mul siin pakki sees oli. Ja ilmselgelt on mul siin üks väike abiline, kes kohe sellest tahab ka osa saada. Nii.
ma vist ei öelnud üldse, mis ma tellisin. Aga ma tellisin endale Fact Poolist ugid. Mul olid ugid viimati vist põhikoolis ilma liialdamata. Ja ma see aasta kuidagi tundsin, et ma tahaks neid, aga ugid on tavaliselt väga-väga kallid. Ja mulle hüppas, see oli vist musta reede ajal, hüppas ette -50%. Ehk siis need muidu 50 eurised ugid, need olid isegi vist 19,90 midagi sellist. Ja nüüd on aeg vaadata, kas need on okeid. No nii. Täiesti tavalised mustad, mingi kogu firma. Ma ei tea. Seest karvased, nii proovime. Nii, aga sellised nad on. Ülimugavad, seest karvased, pehmed, et kindlasti aegajalt on mõnus kanda, et nendega päris jalutuskäigule ei lähe, aga ikkagi tänaval kuskil mõnna sossu. Ja tugidega tundub, et ma praegu jäin pigem rahule, pean katsetama vaatama, kuidas nad päriselt sooja hoiavad, nii et siia mingid põhjalikumad tagasisid, et praegu ei oska anda. Aga ma sain täna kõnnitud hoopis 6 kilometrit 5 kilometri asemel, kuna mul kuidagi tuli selline ring, kui ma pakil järgi läksin. Ja ma kõndisin 6 kilometrit praegu selle ajaga, mida ma muidu naalaga isegi viimasel ajal enam viite ei kõnni, sest et praegu on lumine, tal on hästi palju nuuskimist igal pool. Nii et üldiselt meie 5 kilometrised ringid venivad sinna tund ja tund 5 minuti peale. Et nüüd ma sain 6 kilometrit tehtud ja aega ise endale, pluss ma kuulasin Katre Kulboki Täitsa Pekkis podcasti osa. Mul jäi see viimane kord poolikuks, kui ma üksinda käisin ja nüüd ma kuulasin selle lõpuni ja see sai täpselt läbi siis, kui ma koju jõudsin. Nii et nii hea ja inspireeriv kuulamine. Soovitan kõigile, kui te ei ole veel kuulanud. Aga need jooksul lähe püksid, millest ma enne rääkisin. Need on siis, te kõik teate, mis on jooksul lahe, kõik, mis te mind jälgite. Ja need püksid on siis talve jooksupüksid nii öelda. Ja tegelikult minult on küsitud ka, et kas nendega saab ka kõndida või sa ainult jooksed nendega, siis ma talvel üldse ei jookse. Et see talv ma ei ole veel mitte kordagi jooksnud ja ma isegi ei tea, kas ma teen seda. Nii ma olen kogu aeg nendega käinud kõndimas. Ja need on väga hästi sooja hoidnud, et ma just täna mõtlesin, ma vaatsin järgi, et -10 kraadi oli õues. Ja kui ma oleks läinud mingite tavaretuusidega, siis ma oleksin kindlasti juba enne esimest kilomeetrit olnud läbi külmunud. Aga nendega on selline naljakas tunne, et sa just kui tunned, et see külm õhk tuleb, aga su jalad on soojas, et sul ei hakka nagu külm. Et minu kintsud on muidu hästi tundlikud, et nad alati peale kõndimist kipuvad punetama ja isegi natukene tursesse minema, kui ma külmetan. Et nende püksidega mul ei ole seda juhtunud, nii et väga rahul nendega, et ma ei pea ennast pakkima mitmesse paari, et oleks soe. Et ma saan mugavalt ühed püksid jalga ja juba ongi hea olla. Et ilmselt kui sa teed mingit hästi rahuliku jalutuskäiku, ja noh, selles mõttes, et ei hoia mingit tempot ja keha ei liigu piisavalt, siis võib sul hakata nendega külm, aga minul senini ei ole hakanud ja kõik on olnud väga hästi. Nii et ma panen siia alla descriptionisse linki, siis nende pükste müük toimub 7. kuni 11. detsembril, et selline 4-5 päevane ajavahemik, kui sa saad neid endale soetada ja seal jooksupükste linki peal on kõik info nende pükste kohta ka olemas. Need kui siin need huvitavad, siis mine vaata igal juhul minu garantii, et täiega tasuvad ära. Tuli meil kõige poodi, sest meil on vaja 1,12 osta, varsti näitan. See on nii tundi. No vajutan me. Vajutan nüüd. Soingi selle! What?
tahtsingi. Naltsule mängu oisjaks. Mis värk selle mänguga on, siis me kraapsime oma kvaliteetaja raamatut ja seal tuli, et me peame täna õnne mängu mängima. Ja siis me tulime kogunduskeskusesse. Mis see on? Et seda masinat proovida ja ostame lotopileteid. Ja ma skoorisin selle praegu. Erki proovib nüüd oma õnne. Ta missioon on see kollane pallikene. Okei, Erki sai lootuseks maiuse nüüd. Selle sai vähemalt kätte. Ai purke. High five. Meie reede õhtu jätkub pitsakioskis, sest et Erkil oli imeline võimalus, et ma olin nõus täna pitsat sööma. Yes! Nii et me tellisime pitsat ja lähme seda koju nautime ja siis ma juba näitan, mis teema selle kvaliteetaja raamatuga oli. Ja mis me siis lõpuks ostsime ja saime, aga kõud on juba nii tühjad. Et võiks midagi süüa küll juba. See hetk, kui ignoreerid Elisa tehnikuid, ütled, et sul on kõht väga tühi ja sa pead jooksma. Ma räägin teile nüüd sellest raamatust, mida ma seal poes olles mainisin. Et põhimõtteliselt kvaliteet aeg paaridele ja see on hästi huvitav raamat. Siin raamatus ongi erinevad nii-öelda vihjed. Hoppi, ma ei tea, kuidas teile kõige paremini seletada. Et siin on nende vihjete nii-öelda tähendused, mida need tähendavad. Näiteks kestus, kas see tegevus on suvel talvel, kas ta on siseruumis või vabasõhus, kui palju see tegevus võib maksta, kas selleks on vaja kasutada autot, kas seda on vaja pikemalt planeerida, et kas õhtusel või päevasel ajal. Et siin on sellised vihjed iga kraabitava kasti juures. Ja meie kraapisime täna lahti oma esimese kastikese. Milleks oli? Me valisime selle järgi, et see ei võtaks mega palju aega. Ja vaatasime maksumust, et meie valisime täna lahti kraapimiseks, et õnn tuleb kasuks. Ja siin ongi siis kirjas, et see tegevus võtab aega 1-2 tundi, et see sobib tegemiseks nii suvel kui talvel ja raha pole pealt siis, et sõltub teist endist ja et see on siseruumis. Ja siin all siis oligi kirjas, et proovige mõnd toredat masinat või kaardimängu, minge kasiinosse, et elage üksteisele kaasa ning toetage teineteist, kui fortuuna arvuline ei ole. Head õnne! Ja kuna meil ei ole Võrus kasiinut, siis me läksimegi kagukeskusesse, kuna seal on üleval need automaadid ja me proovisime seal oma õnne. Ja nagu te nägite, siis sain mina ühe väikse unikorni siukse pehme padjakese ja Erki sai siis tema seda padjakest ei saanud, aga ta sai lohutu soovinna, milleks oli mingi kummikomm. Ja lisaks sellele me ostsime ka 3 lotopiletit. Ühe valis Erki, 2 tükki valisin mina, et ma valisin ühes naalale ka. Ja me oleme siis selle tegevuse peale kulutanud hetkel 14 eurot. Ja siia me saame siis kirjutada, kuidas läks on ju kogu seda infot. Ja siia alla, siin on tegelikult pildi kleepimise koht ja kuna mul on Polaroid kaamera, siis me plaaniks siia mingi pildi teha alla. Ja tšuuke, huvitav raamat täis väljakutseid paaridele. Üli hea jõulukingituse idee minu meelest, kui sa tahad kellegile midagi ägedat kinkida. Et selline vahva raamat ja ma panen selle raamatu info ka siia descriptionisse, saad minna uurima. Ma panen siia ekraanile sooduskoodi, mida sa saad kasutada, et siis sa saad selle raamatu natukene soodsamalt. Nii et mina tee kellegile üks mõnus kingitus. Ja meie esimene selle raamatu väljakutse on tehtud nii äge. Ma just nagu Erkile ütlesin, et nii lahe, et siia saab seda pildi keskleppida, sest et mõelge, kui me loeme seda raamatut 10 või 20 aasta pärast. Ja lisaks sellele mälestustekstile on siin ka pilt. See on nagu nii eriline minu mälest. Ja selle pildiga oli ka muidugi see lugu, et mul on see Polaroid kaamera. Ja me raskasime ära 4 paperit, sest et ühe ma lihtsalt vajutsin kogemata nupule. Pilt tuli mu jalast ja 3 tükki läks lihtsalt täiesti metsa maid ja... Ma tegelikult tean nüüd, mis juhtus, aga ma ei hakka seda siin pikalt seletama, lihtsalt
see kaamera on mind vahepeal närvi ajanud, aga need hetked, mida sellega jäädustada saab, on nii ägedad. Nii et esimene asi on tehtud. Jääme tulevikus ootama seda järgmist väljakutset, mis me vastu võtame. Ja selle raamatuga on ka see äge, et siin alguses sa kraabid lahti sellise kastikese, kus on sinu lubadus selle raamatu jaoks, ehk siis unustamatuid seiklusi. Ja sellega ma annan enda lubaduse, et iga asi, iga ülesanne, mis me siis välja kraabime, et need saaks tehtud. Nii et meie tänane välja kraabitud ülesanne on tehtud! Üli tore! Kell on saanud 9. septembri õhtul ja mina siin just käisin pesus. Tegin natukene siin nõuhooldust, kreemitasin ja pesin nagu, ma kohe näitan millega. Ma kasutasin nõupesemiseks sellist BioBalance Hello Clean puhastus. Ma ei tea, kuidas on õige öelda mingisugune pasta siuke. See teeb nõu nii pehmeks ja ma ei ole tegelikult seda nii ammu kasutanud. Ma olen oma nõuhooldusega olnud viimasel ajal väga halb. Ja siis veel näkku sellised BioBalance tilgakesed, et on nagu seerum siis ja tegelikult need on kaks üks põhiasja, mida ma kasutan kõige rohkem, aga lihtsalt ma ei ole seda pikemat aega kasutanud, et ma olen lihtsalt naokreemi pand, aga nüüd ma tunnen, et see juba tegi head ja ma tegin endale siia valmis natukene kulmuvärvi, sest et mul ei olnud tegelikult plaanis, aga nagu te näete, mul ei ole väga kulme üldse praegult. Mul on väga heledad kulmud ja natukene tuleks siia mingit värvi panna. Nii et ma kannan värvi peale. Nii, olemas. Aga nüüd ma pean ootama siis, kuni see mõjub. Ma pean veel juuksid ära kuivatama. Siis ma tegelikult kreemitan keha. Ma näitan teile kehakreem. Reaalselt ma ei tea, kui hea on seda siin soovitada, aga see on Alko 1000 ostetud. Ja see teeb nii hästi oma tööd. Ma ei tea, ta niisutab nii ideaalselt. Mul on nagu üldiselt sääred talvisel perioodil hästi kuivad. Aga see kreem täiega niisutab ja see on tegelikult, mul ei ole usku nendesse kreemidesse, mis sobivad kätele, kehale, naole, kõigele, et see tundub kahtlane, aga sellisel hetkel, kui kõik on nii kuiv, siis see täiega aitab mind ja Erki kasutab ka seda just naol ja kätel ja ta just ütles mulle üks päev, et nii hea pehmen, et see ei jäta siukest rahvast mulle, et ta imendub kohe sisse. Ja ta teeb hästi pehmeks, nii et ma praegu kasutan seda, kuigi mul on neid kreeme nii palju erinevaid, aga ma praegu tunnen, et see aitab sellest kuivusest mul väga hästi lahti saada. Aga ma lõpetan oma iluprotseduurid ära ja tänaseks saab meie reede õhtu läbi. Näeme teiega juba homme hommikul. Tere kaunist 3. detsembri hommikut. Meil on siis kätte jõudnud laupäev. Ja ma räägin jälle vaikselt, sest et Erkil on puhkepäev ja ta magab. Aga kuna mina lähen tööle, siis ma tahan täna hommikul koos teiega avada ära enda adventikalendri. Ja ma tegin eile õhtul hea avastusele, et mul on täna tööpäev algamas 9:30, ehk siis ma ootasin seda valget aega, et kaamera kätte võtta. Ja ma eile õhtu jõudnud näidata, aga mu kulmud said sellised. Ja olen endaga praegu midagi teinud, nii et päris okei tulemus. Ma olen ka täna hommikul ära teinud oma kõnniringi ja laupäeviti selles mõttes me üritame käia õega koos. Ehk siis see annab natuke rohkem motivatsiooni jälle juurde, et üksi on laupäev hommikul on see, et kui on kõige raske minna ja üksi on väga raske, aga kahekesi on alati lihtsam. Aga ilma pikema jututa teeme selle kalendri avamise ära. Nii, number 3 on siis siin. Mis see on? Nii. Okei, see on mingisugune silmavärvi aluskreem, nagu ma hästi aru saan. Midagi sellist mul ei ole kunagi olnud. Äkki millalgi siis katsetan.
aga selline leid täna hommikul advendikalendrist. Ja ma siin lõpetan enda kohvi joomise ja juba varsti lippan tööle. Täna on õues 16 kraadi. Ehk et selle senise talve kõige külmem hommik. Ja see tähendas ka seda, et ma pidin hommikul panema ikkagi dressipüksid selle talvepükstele peale. Aga ma olin väga sisse pakitud ja mul oli väga väga soe. Nii et ilma pikema jututa oleme teeme oma tänase tööpäeva ära. 12 tundi umbes on nüüd möödas sellest, et kui ma teiega viimati rääkisin, tööpäev on läbi. Naljakas, kuidas päeva jooksul mõtled, et naljakas, kuidas me päeval mõtleme, et aeg üldse ei liigu, et kõik läheb nii aeglaselt. Ja siis õhtul, kui tööpäeva läbi, siis järsku mõtled, et päris kiiresti läks. See on lihtsalt igakord niimoodi. Ma olen Naalaga täna õhtul kahekesi kodus, sest Erki läks sõbra juurde sauna ja meil on selline üksi olemise õhtu. Ma täiega hindan tegelikult vahepeal seda üksi olemise aega. Aga me vaatame Masterchefi, siis ma vaatan ära öökülalise ja kunagi lähen ka Erkile järgi. Aga ma usun, et ma tänaseks võtan selle blogi otsad kokku. On olnud toredad detsembri esimesed päevad ja super äge on vaadata, et te ootate minu bloge. Et te kirjutate mulle Instagrami, et kas sulle tuleb igapäevaselt või kuidas sa teed, et ma nii ootan. See on nii tore ja ma, nagu ma juba selle video algus ütlesin, ma proovin tõesti rohkem, et... Ma ideaalis proovin igapäev midagi filmida ja ma proovin ka paralleelselt selle ära monteerida, et sellega ei jookseks mul asi rappa. Et saaks kiiresti ka video monteeritud, seda kiiremini saame teile selle ülesse panna. Ma saan alustada juba varsti uue videoga. Ja et mul on hea meel, et sa minuga oled. Aitäh, et sa minu kanalit jälgid. Kui sa veel tee seda, siis ole hea ja tee. Ja... Tule jälgi mind Instagramis, sest et seal postitan rohkem. Annan infot ka, kui videod tulevad ja kuidas ja mis. Et seal olen kindlasti aktiivsem just igapäevaselt, et näed minu tegemise reaalajas ka. Aga mõnusat detsembrit kõikidele ja kohtume ikka järgmises vlogmassi osas. Tšau!